Etia he Tselagi river toh punchi kena eman moja ase place khan toh na. Aro dusra manu khan bi eman bishi ahi kena ase. Etia punchishe moi khan toh. Tselagi river toh ase de, toh nodi par kuri ase, pani toh eman thanda aro fresh ase, ekdum fresh. Etia moi laga niece khan para, niece nephew khan para nodi par kuri ase, eman bhoi para par kuri ase. Kunuba toh chata para lathi banai kena bi ahi ase. Aro ekjon toh pineapple aha nishina, pineapple bagan aha nishina. Moikhan sheep farm te ahishe, sheep sabole ahishe. How to go down? Etu ase de sheep farm. Hi kobi na. Sheep farm, Balwa na. Aro jaga khan sabi, view khan sabi, ya mountain khan toh eman moja. Ekdum dusra jaga te ahi kena thaka nishina ase. Didi toh sheep farm te jai kena bira bole bi napare kena ahi ase je. Rangkhang ase toh na, bira bole napare. Hi kobi na. Pathor toh bhal para sai sabi de, manu la face nishina dikhi ase. Bhal para sai sabi toh, manu la face nishina dikhi ase de. Eman moja.